Bore da, ni yn fyw. Siwmai a chroeso I chi i'r wers fyw arweinwyr Adobe Express yma ar gyfer y diwrnod arbennig yma, sef wrth gwrs, diwrnod Owain Glyndŵr. Mae ddiwrnod Owain Glyndŵr, mae hefyd yn ddichun, croeso yn ôl i'r ysgol, gobeithio bod chi wedi mwynhau y penwythnos. Nawr te, mae dwy weithgaredd llawn hwyl gyda ni I chi heddi ar gyfer diwrnod Owain Glyndŵr gan ddefnyddio Adobe Express. Rhowch wybod I ni athrawon, rhowch wybod I ni yn y chat ble I chi yn ymuno gyda ni o bore yma. Pa ysgolion sydd gyda ni, felly athrawon, os newch chi roi gwybod I ni naill ai ar y sylwadau, ar y comments ar YouTube, neu os ych chi'n defnyddio'r ddolen streamiad, neu allwch chi wastad e-bostio fi athrawon a gallai weid siwmai I'ch dosbarth chi yn ystod y wers fyw. Os ych chi'n e-bostio, yr unig e-bost fi ar agor yw'r un meredudd@adobe.com le nes I ddanfon be nes I ddanfon I chi? Y dolenni, wrth gwrs. Right. Wel, mae ddyrnod Owain Glyndŵr, fel ddwedais I, a dyna wych bod ni yn gallu cael dyrnod I ddysgu tymed bach am hynt a helynt un o arwyr pennaf Cymru a rhan hynod o ddiddorol o'n hanes ni hefyd. Reit te, cyn bod ni'n mynd mlaen i'r weithgareddau, bydd angen I chi ddefnyddio'r dudalen heriau heddi, iawn, achos ni yn mynd I fod yn yr ail weithgaredd yn arbennig, I ni'n mynd I fod yn copio a glido, copy and pasto, testyn o'r dudalen heriau draw I Express I adeiladu tudalen we syml. Felly, mae eisiau bod chi'n agor Adobe Express, ond wedyn ar tab arall drws nesaf. Chi'n gweld ar y waelod y sgrin fan hyn, mae da ni'r URL yn sgrolio fyna, bit.ly/express Owain 24. Felly, agorwch hwnna lan nawr tra bod cyfle gyda chi cyn bod y sesiwn yn dechrau. Nawr te, dewch I ni gael siarad yn gyflym am reolau arweinwyr Adobe Express. Nawr, y reol gyntaf fan hyn, cofiwch, allwch chi oedi os oes angen. Nawr, os I fi mynd yn bach yn rhy gyflym, yn rhy gloi fel wedyn ni lawr fan hyn, os I fi mynd yn rhy gloi I chi yn ystod y sesiwn yma, gallwch chi wastad oedi'r wers. Iawn? Dwi'n mynd I fod yn neud y weithgaredd ar y porwr yn gyntaf, a wedyn eto ar yr iPad, felly bydd amser ychwanegol gyda chi tra bod fi'n mynd nôl ymlaen rhwng y porwr, felly os ych chi'n defnyddio Chromebook, laptop, Mac, PC, rhywbeth fel yna, byddai ar y porwr, a wedyn byddai'n newid draw i'r iPad wedyn I wneud yr un peth. Felly mae'na amser sbar yn mynd I fod I chi fyna. Yr ail beth I ddweud yw bod yna dystysgrif ar gael I bob un ohonoch chi sy'n cymryd ran. A gyffroes yn y fe. Felly, athrawon, mwyn wneud yn siŵr bod chi'n cael y ddolen i'r dystysgrif I roi mas I bawb sy'n cymryd ran, mae rhaid I chi wneud yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Felly, os ych chi jyst wedi neidio ar y ffrwd fyw bore yma, athrawon, mae eisiau I chi wneud yn siŵr bod chi, dewch I fi gael rhoi fel lan te, yn cofrestru ar gyfer y sesiwn bore yma, wrth fynd I arweinwyr.express.cymru. Wedyn, athrawon, gewch chi e-bost ar ôl y sesiwn pnawn yma, gyda dolen i'r dystysgrif I argraffu mas I bawb sy'n cymryd ran. Reit, y trydydd peth, a mae angen bod chi wedi cyfrestru gyfer hwn hefyd, athrawon, yw bod ni eleni mynd I fod yn rhedeg, rhywbeth newydd, sef y cyfle I chi ennill parti pizza ysgol gyfan. Parti pizza ysgol gyfan, cofiwch. Mwyn ennill parti pizza ysgol gyfan, I ni'n mynd I fod yn rhedeg rai gwers I byw le mae gweithgareddau mynd I fod ar gyfer pawb yn yr ysgol. Wrth gymryd ran mewn 2 o'r gweithgareddau yna, byddwch chi yn ennill parti pizza I bawb yn yr ysgol, pawb yn yr ysgol, ond hefyd byddwch chi yn cael tariad, y plac, I ddweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Rhywbeth bach neis I roi lan wrth drws y ffrynt yr ysgol. Right, felly, mwyn cael y wybodaeth yna, mae rai bod chi wedi cofrestru. Iawn de, right, mlaen â ni, beth ni'n neud heddi? Wel, hwnna'n gwestiwn da iawn. Cyn sôn am beth ni'n neud heddi, beth ni'n neud wythnos nesaf? Dydd Iau nesaf, felly wythnos I ddydd Iau, mae hi'n ddiwrnod ieithoedd Ewropeaidd. A bydd gwers arweinwyr Adobe Express arbennig gyda ni ar gyfer hynna. Felly, os ydych diddordeb ydych chi yn neud rhywbeth ar gyfer diwrnod ieithoedd Ewropeaidd, hwnna ddydd Iau nesaf, ewch i'r un ddolen oedd ar y sgrin just nawr, arweinwyr.express.cymru mwyn cofrestru ar gyfer diwrnod ieithoedd
Ewropeaidd. Right, fi wedi gwneud y pitch, fi wedi gwneud y plug, mlaen â ni. Right, beth i ni'n gwneud heddi? Na beth chi'n meddwl, beth ni'n gwneud heddi? A becsom wrthnos nesaf. Right, wel heddi, i ni wrth gwrs yn mynd i fod yn dathlu Owain Glyndŵr. Right, felly, dyma'r dudalen heriau fan hyn. Felly, i agor dudalen heriau, allwch chi, os ych chi ar iPad, allwch chi ddefnyddio'r cod QR sydd ar sgrin nawr, sganio'r cod QR a agor hwn. Os na, ych chi'n gweld mae'r cyfeiriad yn dal yn sgrolio ar y gwaelod, ond hefyd, allwch chi ddefnyddio y URL sydd ar dop y sgrin fyna, yr un i niwe. Felly, bit.ly/express Owain 24. Na tra bod hwnna ar y sgrin, rhoi cyfle i chi i sganio'r cod QR, dewch i ni gweld os yna rhywun wedi dweud siwmai. Mae yna bobl wedi dweud siwmai. Felly, pwy stan i de? Pwy yw'r cyntaf mewn heddi? Helo, Ysgol Ysbyty Ifan, Diwrnod Owain Glyndŵr, hapus iawn i chi ffrindiau, a diolch am fod y cyntaf i ddweud siwmai. A wedyn i ni hefyd, yn gyflym iawn ar ôl ni welon ni, helo o Ysgol Terig, siwmai, clich ar dog, a croeso mawr i chi ffrindiau fyna. A wedyn, y trydydd un sydd dod mewn yw bore da o ddosbarth Cwm Cerwyn, Ysgol Beca. Wel, siwmai, Ysgol Beca, siwr i chi fyna. Croeso mawr i chi. Dewch mewn a'ch siwmais, a gewn ni nhw lan ar y sgrin. Neu wrth gwrs, allwch chi hala nhw ar e-bost atau, a na i ddarllen nhw mas. Gweud y gwir, chi'n gwybod be, fi creu bod yr e-bost wedi pingo. Ydy, nage. Rhywun yn danfon bil i fi hwnna. O na, gan ni, Ysgol Llan Gwirfon. Mae Ysgol Llan Gwirfon ma, siwr i chi. Siwr mae'n mynd e. Right, gret. Dewch mewn a'ch negeseuon ar e-bost os nag chi'n gallu rhoi sylwad. Bydda ddim yn gallu cael lan ar y sgrin, ond fydda i'n gallu gweithio fe mas. Un bach to wedi dod mewn. Bore da, wrtho, Ysgol Gymraeg Llan Gynech. Miss Owain fyna. Siwr Miss Owain. Siwr mae'n mynd. Right. Welly ni glatio bant. Right, beth sydd ar y dudalen heriau yma yw ein gweithgareddau. Nawr, her gyntaf yw creu banner herodrol. Felly, herodrol yw'r gair Cymraeg ar gyfer heraldic, sef yr hen system yn y canol oesoedd oedd pobl yn defnyddio mwyn creu ei baneru. Felly, i ni'n mynd i ail-greu banner herodrol Owain Glyndŵr. A wedyn, i chi'n mynd i gael cyfle i greu un eich hunan ar gyfer chi. Achos pan nath Owain Glyndŵr ddefnyddio'r faner enwog yma sydd fan hyn, nath e jyst penderfynu mai dyna byddai faner e. Iawn? Achos nath e edrych nôl ar beth oedd baner pobl eraill yn ei deulu, y dwy ochr ei deulu, a nath e gyfuno syniadau o'r ddwy ochr yna mwyn creu y faner yma sydd dan ni fan hyn. Iawn, a wedyn ymlaen i'r ail weithgaredd, fyddwn ni wedyn yn dysgu sut i greu tudalen le fyddwch chi'n gallu rhoi gwybodaeth am Owain Glyndŵr, a fi wedi rhoi help i chi fan hyn gan rhoi gwybodaeth i chi ar dudalen, allwch chi hefyd gynnwys eich banner Glyndŵr, a hefyd falle'r banner i chi'n mynd i greu i'ch hunan. Right, dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express i ni gael dechrau ar y weithgaredd. Right, fi ar Express fan hyn, dyma fi ar dudalen cartref, a mae angen i fi i newid Express draw i'r Gymraeg. Felly, i wneud hynny, mae eisiau clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. A wedyn o dan settings, dwi'n mynd i ddewis, settings, a dwi'n mynd i ddewis Cymraeg fan hyn. Iawn, settings, Cymraeg, a wedyn cau'r ffenest na lawr, a nawr dwi'n defnyddio Express yn y Gymraeg. Right e. Nawr gyfer y faner yma, i ni moyn y faner i fod ar draws na gyn i. Meddyliwch am siap fflag. Felly, dwi'n mynd i glicio ar yr arwydd plus mawr glas yn y cornel top ochr chwith. Sgrin i'n mynd yn rhemp yma heddi. Clicio ar yr arwydd plus mawr glas fan hyn. A wedyn dwi moyn ar draws. Maint safonol ar draws. Nawr te. A dyna ni. Nawr, y peth nesaf ni'n mynd i wneud yw gosod cefndir y faner. Iawn? Felly, mae yna ddau liw pwysig ar faner Owain Glyndŵr, coch a melyn. Felly, dewch i ni gael gosod cefndir dudalen yma i fod yn goch. Felly, i wneud hynny, ar dop
eich ffenest ar y rhiban fan hyn, fe welwch chi lliw'r cefndir. Dewis hwnna. A does dim coch i weld yn syth, ond os na i glicio ar mwy o liwiau fan hyn, mae'r gwymplen yn agor, a wedyn mae lliw coch fan hyn, reit yn y canol fyna. Dewis hwnna, a na fe, mae wedi gosod ein tudalen i nawr yn goch. Iawn. Fi'n mynd i neidio nawr draw i'r iPad i wneud gwmws yr un peth. Iawn, neidio draw i'r iPad nawr i wneud gwmws yr un peth. Cofiwch, os gallwn ni gael staff yn unig yn rhoi sylwadau yn gweud helo, bydde hwnna yn gret. Diolch yn fawr. Right, dwi hefyd wedi cael e-bost, ydw, bore da o Ysgol y Dderi. Bore da o Ysgol y Dderi, siwmai, siwr i chi. A hefyd, mae Mrs Watkins wedi e-bostio fi o Ysgol Pont Robert yn dweud, dyn ni bob amser yn mwynhau y sesiynau digidol. Wel, diolch yn fawr i chi, Mrs Watkins. Diolch am y neges na hyfryd. Right, iawn de. Draw i'r iPad i fi gael wneud yr un peth. Dyma ni. Dyma fe. Dyma'r iPad. Fel chi'ch chi weld, mae'r iPad nawr yn debyg iawn yn dweud i'r porwr. Oedd e arfer bod eitha gwahanol. Right, nawr te, i gael yr iPad i'r Gymraeg, mae rhaid i chi ddefnyddio settings eich iPad. Iawn, felly mewn yn settings yr iPad, o dan General, Language and Region, chi'n gweld am fan hyn wedyn, chi'n gorfod rhoi Cymraeg ar y top. Iawn? Dyna fel chi'n newid iaith apiau ar yr iPad, nid o fewn yr apps i hunain. Right te, felly i ddechrau bant, dwi'n mynd i tapio ar yr icon plus yn y cornel top ochr chwith, a wedyn i fi yn mynd i ddewis ar draws, dyna ni. A'r peth gyntaf i fi moyn ei, sa'i moyn y templedi yma, bant o ti. Y peth gyntaf fi'n mynd nawr lan ar y top, mae'n dweud lliw'r cefndir, mwy o liwiau, a dwi eisiau'r lliw coch yna. Reit te, iawn. Nawr, mae banner Glyndŵr wedi rhannu'n gwarteri coch a melyn. Felly, dych chi gael neidio nôl i'r porwr nawr. Dyma ni, dwi'n nôl ar y porwr. Right, mwyn rhannu'n gwarteri, i ni'n mynd i ychwanegu petrialau. Iawn, felly, dewch i ni gael mynd draw te i'r elfennau ar ochr chwith, yn y bar offer ochr chwith, elfennau, ac ar y top wedyn yn yr elfennau, mae eisiau sgrolio draw a dewis siapiau. Siapiau. A dyn ni moyn, just yr ail un yma fan hyn, yr petrial lliw D yma fan hyn. Clicio'r hwnna. Does dim dal pa liw fydd e pan bydd e'n ychwanegu fe, ond ni'n mynd i fod newid yna fo'n felyn ty beth, yndyn ni. Right, nawr gyda'r petrial na, be dwi eisiau gwneud yw defnyddio, chi'n gweld y llinellau pink sy'n ymddangos ar y sgrin, mae rei na mynd i ddangos i fi bod e'n union hanner ffordd ar draws y dudalen. Great, right. Nawr te, fi'n gwybod nawr bod yr ymyl yma, reit hanner ffordd ar draws y dudalen. Felly nawr, allai ddefnyddio yr ddolen hir yma, jyst i symud top y bocs i'r top, a wedyn llai lenwi ar draws i'r chwith hefyd. Ond nawr, dwi eisiau bod gwaelod y bocs yma'n cyrraedd hanner ffordd lawr y dudalen. Felly, dwi'n mynd i gydio yn y ddolen hir yma fan hyn, llusgo lawr, ac dyna ni, chi'n gweld ar ryw bwynt i chi'n mynd i gael llinell binc dangos bod chi union hanner ffordd lawr y dudalen hefyd. Felly mae'r llinellau pink na yn mynd i'ch helpu chi i gael y siap yn union berffaith. Right, dewch chi ni gael newid lliw y petrial yma te i fod yn felyn. Felly gyda'r petrial wedi ddewis draw yr ochr chwith, mae'n dweud llenwi. Felly cliciwch ar llenwi, gwmpo hwnna lawr mwy o liwiau, a mae yna liw melyn hyfryd fan hyn. A dyna ni. Gret. Nawr, na gyd sy'n fi wneud nawr yw dyblygu hwn. Chi'n gweld y bocs, dyblygu. A nawr allai jyst dod lawr ar bocs newydd yma i'r cornel gwaelod ochr dde. A dyna fi, dwi wedi rhannu nawr banner Glyndŵr. Iawn, melyn, cornel top ochr chwith, coch, wedyn coch a melyn ar y gwaelod. Gret, right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Dwi wedi cael siwmai fach arall. Siwmai, bore da o Ysgol y Ddwylan. Croeso enfawr i chi, ffrindiau. Diolch am y neges a diolch am ymuno. Dewch i ni gael gweld, a dwi hefyd wedi cael e-bost arall.
Bore da wrth y barcutiaid bendigedig yn Ysgol Ger y Llun. Y barcutiaid bendigedig. Ysgol y Dderi, fi wedi gwyd tryma i chi'n barod, dwi'n meddwl. Ydw. A wedyn... mae da ni'n neges arall. Mae Ysgol Rhos Helig safle Bronant yn joio bore yma. A bydd safle Llangeitho yn gwylio wedyn. Wel, siwmai ar gyfer wedyn i chi yn safle Llangeitho. A bydd ein dewin digidol Bronant yn dangos i blant Llangeitho. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi. Dewiniau digidol Bronant am helpu blant Llangeitho hefyd. Diolch wrtho Mrs Hawta fyna a plantos Ros y wlad. A wedyn mae Dom wedi ala e-bost i fi hefyd yn gweud bod Ysgol Trefanos ma. Na fe, mae Ysgol Trefanos ma sio mae'n mynd. Right. Wel chi fi glatio bant dwi'n meddwl. Fi'n mor fysio wneud shout-outs. Dwi ddim yn creu banner Owain Glyndŵr. Right, fi'n nôl ar yr iPad dyma ni. Nawr ar yr iPad, cofiwch, ni ychwanegu petrial a'i droi yn felyn. Felly dwi'n mynd i elfennau, a draw i siapiau, a wedyn ychwanegu'r petrial na mewn, cael panel fach ochr na lawr, a dewch i ni gael symud hwnna lan. Right, a nawr chi'n cofio mae'r llunellau pink na yn mynd i'n helpu, dyna ni, i gael yr petrial na'n union yn y cornel top ochr chwith. Newid lliw llenwad y petrial i fod yn felyn. Hyfryd, dyblygu hwnna lawr a fe i'r gwaelod. A'r llunellau pink na yn me helpu i eto. Mae rwydd yna. Right, mae'n mynd yn dda. Nôl a fi te i'r porwr. Right, nawr, dyma le mae'n mynd yn ddiddorol. Oedd Owain Glyndŵr pan nath e'n benderfynu ar creu'r faner yma, oedd e'n seiliedig ar faner Llywelyn ein Lliw Olaf. Ond y gwahaniaeth yw, ar faner Llywelyn ein Lliw Olaf, roedd y llew ddim yn lew rhemp. Doedd e ddim yn lew rampant yw'r gair maen nhw'n defnyddio ar gyfer disgrifio anifeiliaid herodrol. Chi'n gweld fe mae'r llew na'n edrych fel bod e'n barod i ymladd, barod i frwydro. Wel, roedd y llew ar faner Llywelyn ein Lliw Olaf yn lew pasant. Mae rhaid yn dod o'r Ffrangeg, passant. Yn meddwl bod oedd Llywelyn ein Lliw Olaf yn berson mwy call a tawel. Dwi'n meddwl bod hwnna'n wir o ddarllen hanes Llywelyn ein Lliw Olaf. Dwi'n meddwl oedd e fachan eitha byrbwyll. Ond, tyfu ni. Oedd Owain Glyndŵr mae'n dangos bod e yn wahanol i Llywelyn ein Lliw Olaf, o bod e yn barod i frwydro. A gweud y gwir, pan nath e godi'r faner yma, oedd e'n barod wedi dechrau frwydro. Felly, chi'n bod, oedd y gath mas o'r cwd. Ond, i ni te yn mynd i geisio defnyddio nawr deallusrwydd artificial, AI, i greu llew herodrol rhemp. Iawn? Llew herodrol rhemp. A mae gwahanol anifeiliaid ar faneri ac arfwisgiau pobl nôl yn y canol oesoedd yn golygu gwahanol bethau. A oedd y llew yn golygu bod y person oedd yn cario fe yn berson dewr ac yn berson mawreddog, brenhinol efallai. Iawn? Felly, a chi'n gweld, mae yna wahanol anifeiliad fan hyn. Rai ohonyn nhw'n anifeiliad go iawn, a rai ohonyn nhw yn anifeiliad chwedlonol, sy'n i gyd yn golygu gwahanol bethau. Right, felly, dewch i ni gael trial creu y llew herodrol rhemp yma. Nawr, wrth arbrofi gyda hwn, mae'r AI o fewn Express fel arfer yn ei jobyn go dda o ddeall Cymraeg. Ond dwi'n meddwl bod y geiriau technegol yma chydig yn ormod iddo fe ar gyfer yr un weithgaredd yma. Felly, dewch i ni gael trial. Draw yn y cyfryngau fan hyn. Lan ar y lluniau. Cynhyrchu delwedd. Reit. Nawr, dwi'n meddwl mae ar draws sy'n mynd i ffit oren, dy fe, yn y petrial. Nawr, dwi wedi trial yn y Gymraeg, a oedd e ddim yn... nath e roi llew i fi, ond oedd e ddim yn lew herodrol. Felly, dwi'n meddwl bod Adobe yn deall y gair herodrol. Ac a dweud y gwir, cyn bore yma, bore ddo, o'n i ddim yn deall beth oedd y gair herodrol chwaith. Felly, bydd angen i ni i deipio yr sbardun mewn yn Saesneg bore yma ar hwn. Iawn, bod ni defnyddio Express yn Gymraeg, gallwn ni deipio sbardun Saesneg mewn hyn. Right.
Ysgrifennwch de, mewn fan hyn, heraldic, Llun. A wedyn na i talwch iawn, a wedyn na i ysgrifennu rampant. Iawn? Yn meddwl bod e'n barod i ymladd. Nawr, geiriau ffrenig yw reina, ond, chi'n gwybod be, mae yna air Cymraeg ar gyfer rampant, sef, a fi wedi gweud unwaith yn barod y sesiwn yma, remp. Nawr, oedd hwnna'n air poblogaidd iawn gyda ni yn y coleg. Pan o'n i yn y coleg, oedd remp yn un o'r geiriau oedd yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio pobl, bron yn ddyddiol. Ti'n remp eddi? Neu mae'na wallt i'n remp, neu oedd rhyw bethau fel yna'n cael ei dweud drwy'r amser. Roedd, dyma ni, wel, na ddechrau da, gwych, iawn? A chi'n gallu gweld, wrth ddefnyddio'r gair heraldic mewn na, maen nhw'n barod yn edrych fel bod nhw'n dod o darian. Roedd, nawr, bod yr adenydd yma'n cwl, dwi ddim angen adenydd. Felly, dwi'n mynd i fynd am yr un cyntaf yma fan hyn. Iawn, dyna ni. Neu mae'r ail un yn wych, chi'n dweud? Ie, chi'n gwybod beth, na i fynd am yr ail un. A os mae'n gwynebu i'r ffordd anghywir, pidwch y phoeni, allwch chi wastad defnyddio'r bottom flip, a na i ddangos hwnna i chi mewn eiliad nawr. Felly, fi'n hoffi hwnna, ond dwi ddim yn moyn unrhyw gefndir. Iawn, dwi ddim yn moyn unrhyw gefndir o gwbl. Felly, unwaith chi'n hapus gyda'r ddelwedd, a mae'r llun wych. Nesaf, dwi'n mynd i gau'r panel cynhyrchu delwedd lawr, clicio'r X fan hyn. A nawr allai dynnu'r cefndir. Iawn, just clicio ar y ci cyfeillgar fan hyn, tynnu'r cefndir. A ddelen ni wedyn just cael y llew i hun. Ie, gret, na ni. Reit te. Nawr, chi'n gwybod be, a fi draw i'r iPad i wneud hwnna nawr. Na, os oes angen i chi flipio, os mae'ch llew chi'n gwynebu i'r dde, i ni moyn y llew i fod yn gwynebu'r chwyth i ail greu banner o Owain Glyndŵr, mae yna fotwm flipio fan hyn. Chi'n gweld? Felly, allwch chi wastad flipio eich llew gan ddefnyddio y botwm flipio yna. Right, iawn. Right, a fi draw te'r iPad i gyrraedd y pwynt ma, achos fi'n gwybod, mae jyst y cam bach yma, felly, yw'r peth mwyaf cymleth fyddwn ni'n neud bod yma, yw trefnu'r ddelwedd yma. Ni wedi cael cwbl o whoops, fi'n meddwl. Ydyn, bod y da Ysgol Dyffryn Dilas Corus. Siwmai Ysgol Dyffryn Dilas Corus, siwr i chi de. Croeso mowr i chi, a diolch am ymuno, a hefyd hawdd amor a siwmai. Diwrnod Owain Glyndŵr, hapus iawn i bawb wrth dosbarth seith enyn Ysgol Gynradd Aberteifi. Wel, siwr i chi draw fyna yn Aberteifi. Right, joio mynd draw i Aberteifi, a pizza tipi bach, nawr te. Right, draw fi i'r iPad, ydw fi ar yr iPad. Right, dewch i ni gael y llew yma mewn de. Felly, os chi'n cofio nawr ar y chwyth, dwi'n clicio ar cyfryngau, ac o dan lluniau, dwi'n tapio ar y botwm llwyd sy'n gweud cynhyrchu delwedd, a dwi eisiau un ar draws. Right, y drial eto de. Heraldic Llun, rampant. Iawn? Neu llai dweud, llai drial mewn un frawddeg, heraldic rampant Llun. Trai hwnna. Iawn? Cau hwnna i lawr a cynhyrchu. A gweld beth ddaw. Heraldic rampant Llun. O'r te. Ni weld, dylen ni gael rhywbeth weddol debyg, byddwn ni'n meddwl. O, gwych. Gwych. O, mae'r gweilod na'n berffaith. Fi'n dwlio hwnna. Yr unig beth sy'n bod yn fe, mae'n gwynebu'r ffordd anghywir, ond fel i ni'n gwybod, allai ddatrys hwnna yn ddigon hawdd. Right, hapus gyda y ddelwedd nawr llew, cau'r panel yma lawr, tynnu'r cefndir, clicio'r ci cyfeillgar, tynnu'r cefndir, a wedyn bydd angen i fi flipio hwnna yn llorweddol, felly na i dapio'r flipio perffaith. Right, a to, chi'n gweld, chi'ch chi ddefnyddio'r llunellau pinc na i wneud siŵr bod eich llew yn union, na ni, yng nghornel y bocs. Iawn. Nesaf, nôl i'r porwr. Dyma ni, nôl ar y porwr. Nawr, effaith hyfryd ar faner Glyndŵr yw bod y llewod yma wedi lliwio i'r lliw gwrthwyneb. Felly ar y petrial melyn, mae eisiau ni gael llew coch. Felly cliciwch ar eich delwedd o'r llew. A nawr, ni'n mynd i ychwanegu effaith arno fe.
Felly, sgroliwch lawr fan hyn a welwch chi effeithiau. A un o'r effeithiau yw arlliw. Tint yn Saesneg, ni'n mynd i arlywio fe, arlliw. A chi'n siŵr fod y dyfalu beth sy'n digwydd fan hyn. Dwi'n dewis arlliw ac yna clicio eto i agor y gosodiadau. Right, wel pa liw dwi eisiau ar y llew yma? Wel, lliw coch wrth gwrs. Felly yna clicio fan hyn a dod o hyd i'r union liw coch oedd da fi pan nes i osod y cefndir. A nawr, dwi'n mynd i droi'r dwysedd na, wel mae lan i chi. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i droi fe reit lan, ydw. Droi'r dwysedd na reit lan. Gret. Hyfryd. Nawr, nesaf, beth fi'n mynd i wneud yw dyblygu y llew yma ar gyfer y cornel gwaelod. Felly, i ddyblygu, dwi'n clicio ar y 3 dot mwy a dyblygu. Iawn? Dyblygu fe, dyna ni, a mae da fi lew arall union yr un peth. A chi'n gweld, dwi'n defnyddio'r llunellau pinc i gael hwnna'n union y man cywir. Fel na. Reit. Nesa i fi moyn llew yn y bocsys coch. Felly, na i ddyblygu hwn to. 3 dot dyblygu. A draw o fe, a chi'n gweld mae'r llunellau pinc mynd i ddweud bwp, bwp, na fe, bod fi mewn llinell gyda'r llewod eraill. A tro ma, beth sy'n eisiau fi wneud wrth gwrs yw newid yr effaith arlliw ar y llew yma. Felly gyda'r llew newydd yma wedi ddewis, yn sgrolio lawr, effeithiau, mynd i'r arlliw, dewis y melyn sydd â fi yn y cefndir. A wedyn, troi'r dwysedd na reit lan eto. Peth ola sydd â fi wneud wrth gwrs yw dyblygu hwn. A lawr a fe i'r gwaelod. Reit, a ni bron o bod na gyda banner Glyndŵr. Siwmai, neges oedd y Mr Roberts, ydy'n bosib dilyn nhw ers o'r dechrau, sori'n dosbarth yn hwyr yn ymuno. Reit, dwi ddim 100% yn siŵr am hwn am ffaith, ond mae rhywbeth yn dweutha i bod chi ddim yn gallu mynd nôl i'r dechrau tra bod y wers yn fyw, ond unwaith bydd y wers yma yn stopio, allwch chi, unwaith bydd y wers yma'n stopio am cwarter i 12, ni'n meddwl bod chi'n gallu dechrau wedyn. Os mae nawr i chi'n ymuno, Mr Roberts, falle ni ar fi'n dechrau creu banner personol yn hun. Felly, falle, just gadewch hwn, a falle dewch nôl i wneud hwn ar ôl i'r sesiwn i orffen. Ydy hwnna'n syniad da? Felly, i ni ar fi'n dechrau wneud banner personol. Ni wedi wneud un Glyndŵr, a nawr mae pawb yn mynd i greu banner personol. Felly, bydden ni'n dechrau gyda ymuno mewn fyna, iawn? Allwch chi wastad wedyn defnyddio recordiad i fi nôl i greu un Glyndŵr. Yr un sgiliau fi nôl. Pwy sy'n ni? Mae'n cwbl o whoop-whoops dyn ni fynd. Ysgol y garreg yma. Bore da, Ysgol y garreg. A hefyd, bore da, Ysgol Gymraeg Cas Newydd. Siwmai, siwr i chi, Ysgol Gymraeg Cas Newydd. A Mr White fyna, chi'n smart iawn na chi fyna, Mr White, yn ymuno gyda ni. Right, draw i'r iPad te i wneud yr un peth. Dyma ni. Right, felly dyma'r llew cyntaf nes i wneud. Chi'n cofio mi eisiau fi ychwanegu arlliw. Felly na i sgrolio lawr, effeithiau, a wedyn arlliw, dewis y coch, a dwi eisiau'r dwysedd na, reit lan, dyna ni. Dewch i ni gael dyblygu hwn, dyblygu, lawr ati i'r cornel gwaelod, hyfryd, dyblygu eto, 3 dot mwy, dyblygu, lan i'r top, defnyddio'r llunellau pinc, neu'n siŵr bod ni mewn llinell, hyfryd. Mae eisiau newid yr arlliw, yr effaith arlliw, i liw melyn. Melyn. Dyma ni. A dwi'n meddwl bod y dwysedd, mae'r dwysedd yn barod wedyn reit lan ar yr un achos ni wedi dyblygu fe. Dyblygu am y tro olaf, dyblygu. A defnyddio'r llunellau pinc, llunellau pinc. Fyna. Ni'n ei siŵr bod e'n union yn y man cywir. Perffaith. Right. Wel, ni bron y ben. Na'r beth sy'n ni'n neud nawr, yn neud o'n i edrych bach yn henach. Neud edrych yn hynafol. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r porwr, a gyfer cam olaf ail greu
baner Glyndŵr. Right, nawr te, dewch i ni gael chwilio yn gyntaf am linell allwn ni ddefnyddio i rannu'r cwarteri yma. Iawn, felly ewch i elfennau ar yr ochr chwith, elfennau, a sgroliwch draw i'r asedau dylunio. Ni moyn mynd nôl i'r asedau dylunio. Eto fyna, siwmai, pwy sy'n ni fan hyn ar e? Ysgol y Garreg. Os ych chi'n hwyr yn ymuno, dwi ddim yn meddwl bod modd sgrolio nôl. Chi'n gallu gwneud pause, ond ych chi ddim yn gallu sgrolio nôl tra bod e'n fyw, dwi'n meddwl. Just dyna fel mae YouTube yn gweithio a streamio ar gweithio. Ond ymunwch mewn nawr, ni'n mynd i ddechrau creu baner newydd sbon nawr, a wedyn felly allwch chi fynd nôl ar ôl y sesiwn i orffen. Unwaith y sesiwn i'r gorffen, allwch chi ddilyn o dylenni a allwch chi fynd nôl i ddechrau wedyn. Ond ych chi ddim yn gallu gwneud y tra bod e'n fyw, dwi'n meddwl. Reit, dwi'n mynd i chwilio te mewn yn yr asedau dylunio am, chi'n chi weld, dwi wedi bod yn ymarfer yn barod. Thin line, na drial thin line, a dwi'n meddwl mai thin grunge line. Dwi eisiau, chymod, llinell eithaf aniben, ond dwi eisiau bod yn eitha tenau, fel bod fi'n gallu mynd ar draws y faner. Felly, bydde hwnna'n iawn, bydde rhywbeth fel hyn yn iawn. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld pencil line hefyd. Dwi'n drial hwnna, pencil line. Ni moyn llinell eitha syth. I ddi hefyd yn ddelfrydol. Dyma ni, rhywbeth fel hyn nawr yn berffaith. A mae'n arall fan hyn, chi'n gweld? Felly chwilius i am thin pencil line dwi wedi chwilio am. Dyma ni. Right. Dyma rai fan hyn. Felly mae eisiau dwy o'r ein yna. Allwch chi ddefnyddio'r un i'n ddwywaith, ond mae yn neis cael rhai gwahanol yn hytrach na dyblygu. Dyna ni, dwy o'r rheina dy fi. Felly, un wrth gwrs i fynd ar draws. Pencil line nes i ddefnyddio i ddod ar hyd i'r ein. Oedd y term gorau, mwyaf llwyddiannus. A dwi'n rannu'r cwarteri na fel yna nawr. A na i gylch droi'r linell yma. Lan a fe fel yna. Gret, hyfryd. Right, a wedyn, beth y fi moyn nawr i wneud y cwbl i edrych yn henach. Felly, o dan yr asedau dylunio, dwi'n mynd i gael gwared ar y chwiliad pencil line yma, a mynd nôl i bob un o'r asedau dylunio. Right, a dwi'n mynd i sgrolio lawr i... dwi eisiau'r asedau dylunio, a sgrolio lawr i... overlays, gweld y cyfan, overlays. Dyma ni. Right. Ac yn overlays, fe welwch chi bod na un fan hyn o'r enw specs and flex. Right. Nawr te. Felly mae rhain yn gret. Iawn? Allwch chi hefyd fynd yn lle overlays, allwch chi fynd i textures. A dyma ni distressed gyda chi fan hyn. Iawn, felly, a grunge, chi'n gweld grunge fyna hefyd? Na fynd i grunge, dwi'n meddwl. A just dewis unrhyw un o'r ein, lycech chi ychwanegu i'ch tudalen. Pa'n dwi'n meddwl? Am hwnna, dwi'n meddwl. A na gyd dwi'n neud nawr yw llenwi y dudalen gyda yr elfen trosain yma. Nawr, weithiau bydd siap y trosain fel hwn ddim yn llenwi'ch dudalen. Pwch becso, jyst newch eich trosain lot yn fwy. Yma ni. Gwych. Os mae'r trosain yna yn rhy gryf, os chi'n meddwl bod yr effaith yn rhy gryf, allwch chi wastod ddod lawr ar anrhyloiwedd. Iawn, yr anrhyloiwedd ar y chwith fan hyn, dod lawr ar effaith yna chydig, i ysgafnhau y trosau yna. Da lawr ar chydig bach, dwi'n meddwl. Right. Dwi'n mynd i arben hwn fel baner Glyndŵr, lan ar y top fan hyn. Baner Glyndŵr.
Iawn, gred. A dwi'n mynd i neidio draw i'r iPad nawr te i wneud yr un peth. O, ni wedi cael siwmai fach arall. Siwmai! Miss Jones, bore da o Ysgol Pont Henry. Miss Jones, oedd Miss Jones a fi wedi tyfu lan yn yr un pentre, Porth yr Yd, yng Nghwm Gwendraeth Fach. Siwr eich chi, Miss Jones, croeso mawr i chi fyna blant o Ysgol Pont Henry. Right. Nawr, mae'r faner wedi gorffen ar iPad, felly, ar y porod, dewch chi fi mynd draw i'r iPad te i orffen hwn bant, a wedyn ni'n barod i greu baner ein hunain. Right, be nes i gyntaf oedd mynd i'r elfennau, a mynd i'r asedau dylunio a chwilio am pensil line. Iawn, a wedyn fi moyn 2 linell eitha syth. Rai D. Right, dyma ni 1, 2. Right. Felly, caill ai gael hwnna lawr y muned. Gael just pinsio mas tym bach fel bod fi'n gallu gweld. Gret, dyma ni. Yn anodd gwybod pa un sy'n well dy fi. Yr un dwi wedi wneud ar y porod neu'r un ar yr iPad heddi. Right, dyna'r linell na wedi wneud. Linell nesaf. Cylch droi, lan na fe o ran maint, hyfryd. Right, a nawr dwi eisiau cael y troshain yma. Felly gael hwnna, na gael gwared o'r chwiliad pensil line, a mynd nôl i'r asedau dylunio, a chi'n meddwl beth, ges i'r rai gorau yna, nid yn overlays, ond yn textures, yn y gweadau. A nes i fynd i grunge, chi'n meddwl beth, na i drial y distressed y tro yma, achos mae'r rhain edrych yn wych hefyd. Helo, lyco rhain. Dyna man, dewis un Jones. Right, dyma fe. Lyco hwnna, gret. A mae rhain chydig yn ysgafnach beth bynnag, dyn nhw ddim yn ddi. Felly dwi'n meddwl bod eisiau fydd o lawr ar ran rholoiwedd ar hwn. Nagos. Na, hwnna'n gweithio'n wych fel mae e. Right, mae eisiau fi enwi'r prosiect yma lam yn hyn. Dych chi ddim yn defnyddio'r un enw ddwy waith yn eich prosiectau chi, fel bod e'n neud yn amhosib i chi i gymysgu rhwng ffeiliau. Felly, dwi ddim yn gallu galw hwn yn baner Glyndŵr, rhaid fi alw yn rhywbeth fel baner Glyndŵr 2. Rhywbeth fel yna. Right, iawn. Right, ni wedi gorffen ail greu baner Glyndŵr. Nawr ffrindiau, dewch ni gael creu baner ein hun. Felly, nôl â fi i'r porod, a ni'n mynd i wneud hwn ar dudalen nesaf, ni'n mynd i ychwanegu tudalen. Iawn, ni'n mynd i ychwanegu tudalen. Felly, cliciwch ar ychwanegu yn y cornel top o'ch dde, a wedyn ni'n moyn un yr un maint, please. Tudalen yr un maint. Right, nawr te, beth cyntaf sydd eisiau chi wneud yw meddyliwch am pa liwiau sydd yn bwysig i chi. Nawr, os na liw, ydych chi'n chwarae i glwb chwaraeon am y lliw penodol gyda'r clwb na? Neu ydych chi, os na liw pwysig i chi o ran eich ysgol, neu os na liw sydd yn meddwl rhywbeth i chi, neu chi efo fod yn lliw eich tŷ chi, lliw eich drws ffrynt chi, hyd yn oed, lliw y car. Os na liw sy'n meddwl rhywbeth i chi, bod na rhyw ystyr iddo fe. Siwr i chi Ysgol Gynradd Llanbedr, croeso enfawr i chi i'r sesiwn yma bore yma. Right, felly, am flynyddoedd, bues i'n chwarae mand seindor arian, fel band pres Crwbyn, pentref cyfagos i le nes i dyfu lan. A lliw y band yw Burgundy, coch, lliw gwyn coch. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r lliw na. Right, a dwi'n mynd i lliw'r cefndir, a dwi'n mynd i gisio dod o hyd i'r lliw na. Dyma ni, rhywbeth fel hyn yw e, neu hwn hyd yn oed, ie, na i fynd am hwnna. Right, felly na'n liw cyntaf fi fyna. Iawn. A nawr, beth dwi'n mynd i ddefnyddio ar gyfer y cwarteri? Wel, dewch i ni gael ychwanegu'r cwarter yn gyntaf, felly mi eisiau fi fynd i'r elfennau, a mas o hwn, dwi eisiau mas o hwn, draw i'r siapiau, ynddo fe? Siapiau, a dwi eisiau'r petrial cyntaf yma. Right, nawr, pa liw arall sydd yn bwysig
i fi? Pa liw arall sydd yn bwysig i fi? Wel, am blynyddoedd beth sy'n gweithio yn ysgol maes y Gwendraeth, a cyn hynny enw'r ysgol oedd maes yr yrfa, a dyna'r ysgol nes i fynd iddi hefyd pan o'n i yn ddisgybl. Felly, lliw sydd wastad bod yn bwysig i'r ysgol na yw glas golau, glas lliw'r awyr. Felly, na i ddewis hwnna fel lliw arall ar gyfer y cwarteri. Felly, mae hwn yn debyg iawn i'r lliw. Dyma fe. Gwych. Reit. Felly, chi'n cofio na beth dwi'n neud? Dwi'n dyblygu hwn. A chi'n cofio nes i ddefnyddio'r llinellau pinc na i wneud yn siŵr bod y cwarter yn union y lle cywir. A nawr lle ddyblygu hwnna. A lawr o fe. A dyna fi wedi dechrau nawr creu fy maner personol i. Right, a i drawn ar yr iPad neu'r un peth. Rhaid chi sy'n ymuno fan hyn. Iawn, dyna fe'n ni'n neud, gosod lliw y cefndir. A wedyn, right, bydde i bobl sy'n ymuno nawr, i chi moyn dechrau ffeil newydd, ymddeiriadau. So, os i chi nawr yn ymuno, cwpl o bobl wedi dweud bod chi, ar dudalen cartref Express, clicio ar y plus mawr glas, a i ni mewn prosiect ar draws. Chi'n gweld fan hyn? Prosiect ar draws. Iawn. A dyna ni wedyn, byddwch chi'n iawn i greu'r faner yma. I'n drysu yna nawr. Ni'n agor y prosiect yr iPad lan ar y port. Right, dyma ni. Right, draw o fi yr iPad i gael neud yr un peth de. Iawn, i ychwanegu'r dudalen, os chi'n cofio, dwi'n tapio ar y plus, right yn y cornel top ochr dde o dan eich avatar chi, a dwi eisiau dudalen yr un maint. Right, cael y panel ochr na, sa'n hwnna. Right then, lliw y cefndir oedd yr lliw, sa'n hwnna. Lliw y cefndir, mwy o liwiau. Chi'n bod be, na i fynd am un gwahanol ar yr iPad, newid ychydig. Nawr te, es i goleg Diwrnod, Prifysgol y Diwrnod Dewi Sant, yw hwnna nawr, a lliw pwysig i'r Diwrnod nôl pan o'n i na, oedd yw gwyrddlas tywyll, fel hyn. Right, a wedyn ail liw pwysig i'r Diwrnod oedd y lliw air, felly na i ddefnyddio hwnna fel fy ail liw. Felly, na i fynd i'r elfennau, a nôl, nid distress, nid textures, dwi eisiau mynd nôl i'r siapiau. Cydion y petrial. O, dwi'n ddim yn bell bant o liw air barod, ydw e. Chi'n gweld, ni'n defnyddio ar y llinellau pink. Bwp. Lawr. Bwp. Os yna liw air arall i gael. Hwna, ie. Hyfryd. A dyblygu hwna. Lawr o fe. I'r cornel gwaelod ochr dde. Right, dyna ni te wedi dechrau ar y baner personol. Nôl y fi i'r poror. Poror. Dyma ni. Right, nawr bach o hwyl. Chi'n cofio beth wnaethon ni nesaf defnyddio deallusrwydd artificial, AI, mwyn creu'r creadur sydd yn meddwl rhywbeth amdana i. Iawn, meddyliwch amdano chi. Felly draw fi i'r dudalen heriau. Nawr te, pa greadur fan hyn sydd yn meddwl rhywbeth i chi? Chi'n meddwl sy'n adlewyrchu eich personoliaeth personol chi. Felly ni wedi cael llew, llwch chi ddefnyddio llew arall. Eryr, os ych chi'n teimlo'n bod chi'n berson sy'n ddico rhyddid a phwer. Arth, os ych chi'n gryf ac yn warchodol yn edrych ar ôl pobl o phethau. Carw, os ych chi'n chwym ac yn wyllt. Draig, os ych chi'n ddoeth ac yn hoffi pethau hudol. Ffenix, os ych chi'n teimlo bod chi ar newydd wedd neu wedi newid. Unicorn, os ych chi'n berson da ar uchel, nobl. Griffon, os ych chi'n berson effro a dewr. A Pegasus, os ych chi'n berson creadigol a dychmygus. Felly chi hefyd arbrofi gyda'r agweddau herodrol, felly chi'n gwybod ni wedi defnyddio'r gair rampant ar gyfer y llew sydd yn barod i frwydro. A chi hefyd trial defnyddio'r geiriau passant, couchant, couchon, a salient, sydd i gyd yn meddwl gwahanol bethau. Ond chi'n meddwl fi'n mynd i gael rhywun syml iawn, a dwi jyst yn mynd i ddefnyddio enw'r anifail gyda'r gair
heraldic. Hwna mynd i wneud ei edrych fel yn ifael creadur o faner. Iawn? Felly, wel, chymod, fi yn meddwl bod fi'n berson eitha creadigol, felly dwi'n meddwl bod rhaid i fi fynd am y Pegasus, dwi'n meddwl, ar gyfer un cyntaf, beth bynnag. Felly, dwi'n mynd i fynd am Pegasus heraldic. A chymod beth sa'n mynd i boeni am yr agweddau. Dwi'n siŵr bod Express yn mynd i roi rhywbeth ardderchog i fi. Felly, draw y fi'n ar i'r cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd. Eto nawr, dim ots a gweud y gwir, ond chymod, ar draws sy'n mynd i ffitio yn y petrial na oren, dy fe. Right, mewn yn un, dwi'n mynd i roi heraldic. Mae'r gair yna'n bwysig nhw ei gael hwn yn yr arddull cywir. Heraldic Pegasus. Mae'r Pegasus, sef ceffyl gyda adenydd, yw Pegasus, yn golygu person creadigol dychmygus. Sa'n bod os dwi yn ddychmygus na'n creadigol ar fwrdd i llun, na dwi'n gwir, ond... waw, sgolwch ar rhain. Wowzers. Wawi. Anhygoel. Wow, maen nhw gyd o wych. Fi'n meddwl mai hwn yn hoffi ni. Felly, dwi'n dewis hwnna, a wedyn chi'n cofio, dwi'n cau y panel nawr, cau'r panel cynhyrchu delwedd, tynnu'r cefndir. Gwych. Nawr, mae'n felly beth bach mewn yn un dwi ddim eisiau. Allwch chi ddefnyddio'r dileuedd wedyn. Chi'n gweld y dileuedd wedyn? A just clicio. Lawr y maint y brwsh. Sa'n mae'n hwnna. Sa'n mae'n hwn. A just delay am... Sa'n mae'n hwnna chwaith. Wedyn cael gwared o'i fola fe. Iawn ni ail wneud hwnna. Llwch chi gamu nôl gan ddefnyddio undo fan hyn. Mae'n cael gwared i fola fe, pan wnaeth ni dynnu'r cefndir. Wel, llwn ni ddefnyddio'r brwsh adfer i gael dyn ôl e fola fe, chi'n gweld? Chydig bach o'r adenydd fan hyn hefyd. Felly mae adfer a delay gyda chi. A sy'n eisiau bod yn fanwl gywir, llwch chi jyst glicio, chi'n bod, fan'na, a mae'n gwybod, ti moyn y gos nôl i ti? Ydw, please. A wneud e jyst dod nôl ar darn cyfynas. Felly sy'n angen i chi fod yn... Chi'n gweld, sa'n goffo bod yn fanwl gywir fan hyn. A nawr, na i ddileu, bant y ti, lan y maint y brwsh ty bach. Chi'n gweld, jyst un clic, a mae'n cael gwared o'r darn cyfan na, sa'i moyn. Bant y ti, sa'i gyfer moyn hwn, chwaith. Na fe, a hwn, a hwn. Na fe, iawn. A dych chi ddim yn moyn bod yn berffaith. Mae'n fod edrych bach yn arw, yn dwi? Chi'n modd, achos ni'n mynd i wneud edrych fwy garw mewn ychydig. Nawr, roed, mae hwnna'n iawn te, wedi gwneud ar y gweilod, wedi gwneud. A nawr, a fi draw i'r iPad i wneud yr un peth. Iawn, achos mi'n siŵr bod chi gyd moyn cymryd amser yn greu eich creadur. A falle bod chi wedi fod yn tynnu, defnyddio'r dileuedd. Iawn, na gyd dwi wedi gwneud fyna yw defnyddio y dileuedd mwyn tynnu a adfer darnau ar ôl tynnu'r cefndir. Right, iPad. Iawn, wel trwy yna i am greadur gwahanol, felly na i fynd am, beth am, na i fynd am Phoenix, achos dwi wedi newid swydd. Fi'n gwybod bod e 8 mis yn ôl nawr, 9 mis yn ôl nawr, ond dwi wedi newid swydd, felly dwi wedi traws newid ychydig ar y mywyd wrth newid swydd. Felly, na i ddefnyddio Phoenix ar gyfer yr ail enghraifft. Right, felly dwi'n mynd i fynd i cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd, ar draws, a mewn yn heraldic Phoenix. Na ni. A cynhyrchu. A dewch i ni gael gweld beth sy'n ymddangos. Cofiwch nawr, os i chi athrawon yn postio lluniau o'r gweithgareddi yma ar-lein, fel mae lot ohonych chi'n neud, byddwn ni'n joio gweld baneri pawb. Byddwn ni'n joio gweld y baneri chi wedi creu. Felly athrawon, os ych chi'n tynnu lluniau o'r gweithgareddi yma, chi'n mynd postio nhw'r cyfryngau cymdeithasol, yna please, tagiwch fi mewn fel bod fi chi gweld gwaith eich dosbarthiadau chi. Allwch chi tagio fi ar @Ysgol digidol neu @Meredudd Jones, neu os chi yn postio ar Facebook, just Meredudd Jones. A hefyd, os chi moyn i tîm addysg Adobe yn America i weld
be chi'n bod yn gwneud. Tagiwch at Adobe Edu hefyd. Adobe Edu, un nhw gael gweld a dysgu dyma fach. Eisiau nhw ddysgu am Owain Glyndŵr. Right, dyma ni, mae'r Phoenix. Waw! Waw, waw, waw. O, diar annwyl. Dwi'n meddwl mai hwnna ydw i'n mynd i ddefnyddio, ond maen nhw gyd yn anhygoel. Right. Dyna'r Phoenix, tynnu'r cefndir. Gwych. Iawn, dwi'n hapus dy hwnna fel mae dwi'n meddwl. Ydw. Right, nawr te, dyna hwnna di wneud. A fi nôl ar yr porwr, a ddech chi'n weld os chi'n cofio beth oedd y cam nesaf nawr te ar ôl ni greu. Gweithwch ar y sgrin, beth yw'r cam nesaf, ffrindiau? Beth sy'n eisiau fi wneud nesaf? Arlliw. Ia, dwi'n mynd i roi arlliw ar yr Pegasus yma, felly. Effeithiau, arlliw. A pa liw dwi'n moyn mynd? Wel, dwi eisiau y lliw gwyn coch yma, ynddo se. Felly, na i fynd lawr yn hyn, dod o hyd i'r un lliw, nôl i'r arlliw, a troi'r dwysedd, whoop, reit lan. Hyfryd. Reit, dyblygu hwnna'r mwy, dyblygu, lawr at ti. Draw at ti. A fi eisiau'r llinell... Na fe, dwi eisiau 2 linell binc i ddangos bod fi'n union yng nghanol y petrial glas. Dyblygu hwn to nawr, dyblygu, lan i'r top, a dwi eisiau'r llinell pinc i ddweud, o, na fe, fel na, waw, llwyth o linell pinc fan'na. Be dwi eisiau gwneud gyda yr un yma? Wel, dwi eisiau newid yr arlliw, yn dwi? Dwi eisiau newid lliw yr arlliw, felly draw y fi ar effeithiau ar y chwith. Mewn i'r arlliw, mae'r dwysedd reit lan ar gant beth, ond mae eisiau newid y lliw i'r glas golau yna. Dyna fe. A beth sy'n eisiau gwneud wrth gwrs yw dyblygu. Lawr o fe i'r gwaelod. Defnyddio'r llinell pinc i wneud siŵr bod fi mewn llinell. A na fe. Waw, cool. Right, draw i'r iPad i wneud hwnna. Iawn, felly dyma fi'r iPad, felly dewch i fi gael ychwanegu'r effeithiau a'r lliw, dewis y lliw gwyrddlas tywyll na, lliw coleg y Diwrnod, a lan o'r dwysedd. Ie, gret, dyblygu hwnna, 3 dot dyblygu lawr at ti. Llinell y pinc, a draw o fe. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw, na fe, newid yr arlliw i'r lliw air yma. Arlliw, lliw, mae'r air yna sydd â fi, fan'na. Dyblygu hwn, lan o fe, a defnyddio'r llinell pinc i wneud siŵr bod yn ei linell yn gywir. Dyna fe. Right. Nôl i'r porwr i ni gael gorffen ein banner bersonol. Right. Llinell bensil sy'n eisiau nawr, ynddo fe? A trosau ni'n neud edrych yn hynafol. Felly, yn yr elfennau ar y chwith, elfennau, yn yr asedau dylunio, dwi'n mynd i chwilio am pencil line. Pencil line, dyna ni, mae yna'n barod i fi. Pencil line. Sgrolio lawr, sgrolio lawr, sgrolio lawr. A dwi eisiau 2 linell denau. Tenau, os allai. Ni moyn nhw'n denau oherwydd mae e'n mynd i orfod bod yn eitha mawr yn dweud erbyn i chi lenwi lled y dudalen. Dyna pam dwi'n chwilio am rai tenau. Hwn, na fe. Right, dyna y linell gyntaf. Chi bod eisiau cylch droi, oes. A dewch i fi gael draw o fe fan hyn, a nawr jyst cynnyddu'r maint. O, dwi'n mynd i hwnna, mae'n chydig yn rhy gam, dwi'n meddwl. Chydig yn rhy gam. Am hwn, na fe. Na fe. Right, draw o fe, cynnyddu'r maint, lawr o fe. Gret, a nawr dyblygu hwn, a'i droi ar rownd. Hyfryd. Beth sy'n nesaf? Wel, y troshain. Felly, dewch ni gael canslo'r chwiliad pencil line. A chi'n cofio, nes i sgrolio reit lawr i textures. A wedyn ydych chi distressed, oedd hwnna'n un da.
Oedd grunge yn un da hefyd. Beth arall i drial? Na i drial yn arall trwy hyn? Dych ni gael trial. Na i drial painted trwy hyn, weithiau. Pam lai? I am hwn, painted. Felly bod hwnna'n mynd i matcho'r y llunellau eitha da. Wedi ma fe. Chydig yn gryf, dwi'n meddwl. Felly na i ddod lawr yr anrholoiwedd ar y trosau na. Chydig. Right. Nawr, allech chi hefyd, wrth gwrs, bod yn rhoi testyn ar y gwaelod, gyda'ch enw chi, gan bod hwn yn banner bersonol, allech chi fod yn ychwanegu testyn. Banner Meredudd Jones. Allech chi hyd yn oed fod yn disgrifio yn y blwch testyn na pam i chi wedi dewis y lliwiau a pam i chi wedi dewis yr anifail, y creadur sydd â chi. Iawn? Felly, na i wneud hwnna. Credu bod fi wni ychwanegu... na i roi yn y cornel mwyaf golau, yn y lliw mwyaf golau sydd gyda chi. Lliw mwyaf golau. Allech chi roi siap iddo fe hefyd. Mae eisiau ffont gwahanol yn y se. Dyna ni. Rhywbeth fel yna. Hyfryd. Iawn, ond mae hwnna wedi wneud. Wedi wneud. Right, draw y fi te i'r iPad i gael gorffen y faner, a byddai'r her gyntaf heddi wedi gorffen, ffrindiau. Right, beth nes i eisiau yn y fi te yw elfennau, draw i'r asedau dylunio, pensil line, sgrolio lawr, sgrolio, dewch ni gael fynd o llinell ddi dynau. Hwna'n gweithio'n iawn i fi. Troi linell. Mae honna rhyw ongl ryfedd. Mae honna rhyw ongl ryfedd. Yn y bin. Dim ymynedd y fi am rhyw ongl ryfedd eddi. Dyrno bysyd y fi. Right. Na ni, draw hwnna, llusgo fe ar draws. Pincho mas tyn bach. Right. Iawn, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu linell na, dyblygu, a'i chylch droi hi o amgylch. Na fe. Beth ola sydd da fi'n neud yw trosain. Trosain. Os ydych rhywun yn moyn rhoi whoop whoop, byddai'n gwirio, os ydych neges i nhw'n dymew nawr, unwaith byddai'n gorffen y faner yma, danfonwch ar YouTube, ar StreamYard, neu ar e-bost os chi eisiau hefyd. Iawn? Right, nôl da i'r elfennau a i'r asedau dylunio, dwi ddim yn moyn pencil line, sgrolio lawr, textures. Beth ai am tro hyn te? Tria mynd am bethau gwahanol. Bob tro. Sa'n cofio beth nes i nawr. Ink. Nw wedi wneud ink. Na, painted nes i o blaen, dy fe. Mae ink o wahanol to. Right, ink. Mae rhaid neis mewn yn enfyd. Hwn. Lyco hwnna. Lyco hwnna. Joio'r y patrwm nas i ar hwnna. O dwyr. Right, lawr ychydig ar anrholoiwedd i ysgafnhau. Ond mae hwnna'n fendigedig. Right. Dyna ni te. Wedi gorffen ein her gyntaf o greu banner Glyndŵr a chreu un personol i chi. Os ych chi moyn rhannu'r ein, allwch chi lawrlwytho ar iPad neu ar y porwr fel PNG neu fel PDF, os ych chi'n meddwl ar graffu, neu os ych chi'n moyn llusgo fe mewn i'ch Google Drive, OneDrive, fy ffeiliau o J2E, ble bynnag chi'n cadw'ch gwaith, allwch chi lawrlwytho fe, llusgo fe mewn, gan ddefnyddio'r botwm lawrlwytho, neu allwch chi clicio rannu, a bydd hwnna gyda chi, bydd hwnna yn creu dolen gweld yn unig, view-only link, fel bod chi'n gallu clicio a gweld eich dyluniad chi. Chi'n dangos hwnna i chi ar y porwr hefyd. Mae da ni y rhannu, iawn, os ych chi'n moyn danfon dolen, gweld yn unig, pobl yn chi clicio, a bydd nhw'n chi gweld y ddwy faner ar yr un ddolen, un Glyndŵr a'r un i chi newydd greu. Neu os chi'n moyn lawrlwytho, mae da chi botwm lawrlwytho fan hyn, a chi'n gweld allwch chi lawrlwytho just y dudalen yma, neu y ddwy dudalen. Iawn? Neu PDF, pob dudalen, neu just dudalen i chi arno. Iawn? Os chi'n moyn mynd nôl ymlaen rhwng eich tudalennau, chi'n gweld mae chi botwm mlaen yn ôl fan hyn i gael mynd nôl ymlaen. Neu, lan ar y top fan hyn, lle mae'n gweud bod dwy dudalen, allwch chi weld eich ddwy
dudalen lan fyna hefyd. Right, gwych. Gwaith gwych. Ni wedi gorffen ein her gyntaf. Mae cwarter awr ar ôl gan ni, mae hwnna'n ddigon amser i ni wneud yr her sy'n weddill. Achos mae'r ail her yn rwyddach i ni mynd i fod yn creu gwefan, tudalen we. Right. Os yna rhywun wedi gweud siwmai, mae da ni bore da o Ysgol Gymraeg Fenni. Siwr i chi? Siwmai, os Andrew, siwmai? O Ysgol Gymraeg Fenni. Croeso mawr i chi i'r sesiwn bore yma. Dwi wedi cael e-bost, efo rhywun yn gweud helo i we. Helo, Ysgol Gymraeg, blaen dilas. Siwr mae'n mynd e, ydych chi'n iawn? Croeso i chi i'r sesiwn. A hefyd, helo, Ysgol Ifor Bach. Siwr mae'n mynd? Croeso mawr. A mae Dom wedi cael e-bost i fi'n dweud, bore da, oedd i wrth dosbarth Tryweryn yn Ysgol Myfennydd. Siwmai, siwr i chi. Beth sy'n ni fan hyn? Rhywun arall? Nage? Neges arall yw na. Dim byd i wneud ar wers bore yma. Right. Iawn de. Dewch i ni gymryd ymlaen i'r ail weithgaredd te. Sef tudalen we. Iawn. Felly, os na i fynd draw i'r tudalen heriau sgrolio lawr, chi'n gweld, mae da fi wybodaeth i chi wneud ffeithiau am Owain Glyndŵr i ni'n mynd i ddefnyddio i adeiladu tudalen gwe. Right. Felly, i ddechrau prosiect newydd, cliciwch ar yr A fawr yn y cornel top ochr chwith, a ni nôl ar dudalen cartref Express. Right, dwi'n mynd i ddewis y dudalen, yr botwm porffor, y deilsen fawr porffor sy'n dweud adeiladu tudalen we. Right. Nawr, dewch i ni gweld, os na un o'r templedi yma yn gweithio i chi. Dewiswch un sydd yn gweithio, dewiswch unrhyw un o'r templedi yma i chi'n meddwl sy'n gweithio i chi. Dwi'n mynd i drial hwn, History Report, a dewis e. Clicio dewis. A mae'n llwytho nawr y templed gwefan yma i fyny i fi. Yn hynod o araf, rhaid dweud. Addasu, iawn, dim problem. Right, nawr te. Wel, dyma ni. Dyma ddechrau arni. Chi'n mo beth? Sa moyn defnyddio hwn. Na, mae gormod ein bethau mewn yn bydd eisiau ni ddileu. Na, camgymeriad. Rhaid, mynd i clicio nôl ar yr A fawr. Clicio nôl ar yr A fawr i fynd nôl i'r dangosfwrdd. Dewn ni ddim defnyddio templed. Mae nhw'n aniben. Clicio. Na fe, mae lergedd y fi'r templedi, no? Sorry, newn ni ddim defnyddio templed, newn ni greu un o dechrau. Ni'n meddwl byddwn ni'n arbed o'ch amser yna. Cliciwch ar y teilsen borffor. A ni'n mynd i ddefnyddio creu o'r newydd, y botwm ar y gweilo fyna. Creu o'r newydd. Right. Iawn. Teitl. Wel, beth yw'r teitl sy'n ni? Wel, llwch chi roi ffeithiau Owain Glyndŵr fel teitl ysgrifennu moyn. Llwch chi gopio hwnna draw o'r dudalen we a pasto fewn. Control C, Control V. Control C, Control V. A rhowch eich enw chi gan fel is-teitl. Yna. Iawn. Beth i ni moyn o dan o fe? Wel, ni moyn llun o dan o fe. Cliciwch ar y plus fyna i ychwanegu llun yn gefndir. A mewn mynd nawr, allech chi chwilio am felly rhywbeth fel night, y term Saesneg night ar gyfer marchog, night. K-N-I-G-H-T. Off, helo. Pa'n o'r ein sy'n edrych yn Glyndŵraidd? Pa'n o'r ein sy'n edrych fel Owain Glyndŵr? Maen nhw'n sawl un yn, edrych yn wych yn dyn nhw. Mae'r castell na'n gret hefyd, yn offi'r castell. Diar mi. Llwyth o ddewis. Dwi'n mynd am hwn, ydw. Na fe. A mae hefyd angen i fi newid thema. Mae'r ffont yma'n edrych bach yn rhy... Mae'r ffont yma'n edrych bach yn rhy gyfoes, bach yn rhy modern. Felly na ddewis ffont thema sy'n edrych yn fwy hynafol, fwy hen ffasiwn. Falle rhywbeth fel vintage. Nawr,
Sylwch chi hefyd, mae yna rai ffontiau yn y byd sydd ddim yn licio gyda to ar ei bennau. Chi'n gweld? A neithio just dangos mewn ffont arall. Felly, dibynnu os ych chi'n hapus gyda hwnna yn y beidio, falle, bydde well ydych chi ei newid e heb y tor ar A dwi'n mynd licio neud na, a dweud y gwir, ond mae'n dibynnu. Weithiau mae'n edrych yn oce, ond gyda'r un nawdd yn edrych yn eitha niben gyda ffont arall. Right, nôl i'r iPad i gael neud yr un peth te. Gael dechrau bant gyda hwn. Right, dyma fi ar yr iPad, tapio'r A fawr, cornel top, ochr chwith. A dwi yn mynd fynd draw i'r dudalen heriau, dyma hi fan hyn. A mae copïo testyn o dudalen weithiau'n gallu bod yn anodd. Mae'n rwyddach copïo testyn o ddogfen, felly ar y gweilo fan hyn, fi wedi rhoi botwm i chi fyna. Os chi'n dalach bus lawr ar y botwm a wneud open in a new tab, dyma'r Google Doc i chi fyna. Mae hwn yn rwyddach, chi'n gweld, mae'n rwyddach i ddewis testyn o ddogfen yn hytrach na gwefan. Right, ni'n mynd i fod yn adeiladu tudalen we, a fi'n mynd i fod yn dechrau. Creu o'r newydd. Iawn, tap mewn fan hyn, tap, paste. Ffeithiau Owain Glyndŵr. To mae'r wna'n edrych yn rhyfedd yn dweud. Enw fan hyn gan Meredudd Jones, hyfryd. A wedyn, Llun yn y cefndir, Llun. Chwiliwn ni am casl tro yma, casl. Wel, jyst yna gastell. Gwych. Na ni. Hyfryd. Iawn, a wedyn, newid y thema hefyd ar y top. Dych chi ddim yn newid y thema tra bod yn llwyth o llun newydd lan. Felly na fe, a mae'n mynd i ddangos y thema i chi fyna. A na i fynd am thema gwahanol tro yma. A mae'n mynd i osod y thema i fi. Hyfryd, na fe, mae'r wd o'r tôn o fe'n oce fyna, smot fi hwnna. Right, nôl te i'r porwr. A chi'n bod beth, ar gyfer gweddill y sesiwn nawr, gyda i sefyll ar y porwr, achos mae nhw'n union yr un peth ar y porwr ar iPad, felly sa'n meddwl bod angen i fi mynd nôl amlaen. Right, mae'n dweud ar y gweilo fan hyn, sgroliwch i ddechrau ysgrifennu eich stori. Felly, dwi'n mynd i sgrolio lawr, a dwi yn moyn cynllun hollti. Cynllun hollti. Iawn. Ar ochr yma, dwi eisiau testyn. Wel, pa destyn dwi eisiau, wrth gwrs, yw y cyflwyniad yma i stori Owain Glyndŵr. Felly, dewis y testyn, copi, nôl yn ni, paste. Iawn. Nawr, allech chi fod yn dewis ambell ddarn o destyn a wneud yn font fwy trwm. Iawn. Allech chi wneud na. Allech chi dorri fe yn baragraffau. Allech chi fod yn gwneud rhai ohonyn nhw'n yn ddyfyniad fel hyn felly. Os chi'n teimlo bod eisiau galw rhywbeth mas, o croeso chi'n gwneud hynny. Right, ychwanegwch eich delwedd ar y chwith. Wel, dewch chi ni gael dewis llun arall. Beth am chwilio am Wales tro yma. Ydyn ni chi cael y fach o dirwedd gwyllt yma, ydyn. Hyfryd. Tirwedd gwyllt Cymru. Right. Nawr te, beth sy'n dod nesaf te yw, o dan y testyn yma, dwi'n mynd i glicio ar y plus eto fan hyn, a chi'n gweld mae'n dweud eich stwff. Eich stwff. A mewn myna, allai ddewis banner Glyndŵr. Gwych. A gewch chi ddewis, chi'n gweld, mae yna ddwy dudalen fan hyn, dos e? Allwch chi ddewis un, just banner Glyndŵr, neu os chi moyn clicio'r ddwy ohonyn nhw, allwch chi ychwanegu'r ddwy ohonyn nhw fel delweddau. Iawn? Dwi jyst yn mynd i roi'n Glyndŵr mewn fan hyn, dwi'n meddwl. Na, chi'n meddwl, roi'r ddwy mewn. Dwi'n gweithio'n galed yn creu'r banner yna. Felly, dyma ni. Allwn ni roi capsiwn fan hyn, banner Glyndŵr. A lle roi fan hyn, dyma fy maner i ebychnod. Hyfryd. Awr te. Hyfryd. Reit. Wel, dewch i ni nawr te i fynd
nôl i'r wybodaeth fan hyn, a beth da ni fan hyn yw gwybodaeth am Owain Glyndŵr mewn rhifau. Chi'n gweld? Mae yna rhifau pwysig fan hyn ar gyfer pob peth. Felly dwi jyst yn mynd i gopio hwnna i gyd, Control C. Nôl a fi, a dwi'n mynd i ychwanegu cynllun hollti arall. A mewn fan hyn, dwi yn mynd i ychwanegu testyn, a Control fi glido hwnna mewn. Iawn. Just glido hwnna mewn. Right. Nawr, be dwi eisiau ar ochr dde fan hyn yw llun arall to. Felly dwi wedi chwilio am Wales, dwi wedi chwilio am Knight, dwi wedi chwilio am Castle. Yeah? Felly, allech chi chwilio am Medieval. Yna, a gweld beth gewch chi. Lot o ddelweddau addas fan hyn, yn dod e? Llwyth o ddelweddau addas fan hyn i ddefnyddio ar gyfer rhoi stori Glyndŵr. Right, beth ai am te? Dewch i ni gael mynd am... O, mae hwnna'n edrych yn ddramatig. Ai am hwnna. Right, y ceffil fan hyn na. Rhyw farchog. Right, nawr, mae angen i ni i dynnu sylw i'r rhifau yma. Iawn, felly beth dwi'n ei wneud yw, chi'n gweld, ar ôl bob rhif, dwi'n mynd i symud y testyn lawr llinell, a wedyn dwi'n mynd i clicio ar y rhif yma, a dewis naill ai H1 neu H2. Iawn, pa bynnag un i chi'n hoffi. Na i fynd am H1 dwi'n meddwl. Chi'n gweld, gyfer pob un nawr, dwi'n symud o lawr, a mae dyna ni, 50 mlwydd oed. A mae'n tynnu sylw i'r rhifau. Mae pobl yn gallu cofio ffeithiau yn rwyddach os i ni'n rhoi rhifau syml iddyn nhw. A dwi'n mynd trwyddo fe nawr, a dwi'n cadw'r fformatio yna yn gyson. A dyma ni ffeithiau diddorol iawn am Owain Glyndŵr fel teitle. Felly, dewch i ni gael mynd trwyddo nhw i gael gweld bach o'i hanes e. 1359 cafodd Owain Glyndŵr ei eni yn yr 1350au, 1350au. Maen nhw'n meddwl mae yn 1359 oedd y flwyddyn. Yn y flwyddyn 1400, cyhoeddwyd Owain Glyndŵr yn dywysog Cymru ar fedi yr unfed ar 15, 1400. Nawr, nhw ddim yn siŵr eto, ond nhw'n meddwl bod Owain o amgylch 50 mlwydd oed. O amgylch 100 pan ddechreuodd y gwrthryfel. A nôl yn yr adeg nawr, oedd pobl ddim yn byw mor hir a beth i ni nawr. Felly, oedd e'n ddyn reit yn ei ganol oed fyna, bron o bod yn cael ei ystyried yn hen ddyn pan ddechreuodd y gwrthryfel yma. Ath y gwrthryfel yma ymlaen am 15 mlynedd. Buodd Owain Glyndŵr yn gwrthryfel yn erbyn gorthrwm brenin Lloegr yng Nghymru am 15 mlynedd. O 400 hyd at 1415, oedd nid fe oedd yn arwain erbyn y diwedd, oedd neb rili trwy'r ble oedd erbyn y diwedd, ond oedd y gwrthryfel dal yn mynd mlaen. Mae hwn yn ffaith ddiddorol. Oedd cymydog i Owain Glyndŵr o'r enw Reginald de Grey, oedd e ddim yn berson neis iawn, oedd ddim yn berson caredig iawn. Oedd e'n greulon iawn i'r bobl leol, oedd e ddim yn neis i Owain, oedd e'n trial dwy'n tir Owain, a trial wneud hwyl ar ei benne o flaen pobl eraill. A yn ystod y gwrthryfel, nath Owain gymryd Reginald de Grey yn whistle, cymryd e'n hostage. A oedd rhaid i frenin Lloegr, Harri'r Pedwerydd, i dalu prydwerth, talu ransom, prydwerth i Owain Glyndŵr o 10,000 o bunnoedd mwyn rhyddhau Reginald de Grey. A oedd 10,000 o bunnoedd yn yr adeg honno yn agos at 10 miliwn o bunnoedd yn arian heddi. Iawn? Oedd e'n swm aruthrol o arian. A nath brenin Lloegr dalu yr arian na i Owain Glyndŵr mwyn rhyddhau Reginald de Grey, gelyn pennaf o Owain Glyndŵr. Ym 1454, nath Owain, oedd e'n barod wedi bod lawr, oedd wedi dechrau lan yn ei ardal enedigol lan Glyndŵrdwy, lan fyna sycharth, a oedd wedi dod lawr wedyn ar hyd y ffin gyda Lloegr,
a teithio ar draws De Cymru a cipio cestyll ar draws De Cymru gyd, Caerdydd, Abertawe, buodd e fan hyn yng Nghaerfyrddin, a wedyn gweithio nôl lan yr arfordir wedyn, a ym 1454, nath e gipio cestyll Harlech a Chastell Aberystwyth, a rei nawdd gyda'r cestyll mwyaf pwysig yng Nghymru. A nath e alw senedd ynghyd Machynlleth. Nath e alw senedd, nath e alw 4 person o bob cwmwd yng Nghymru, o bob tre fach oedd y cymydau. Bob cwmwd yng Nghymru oedd 4 person yn gofod mynd i senedd Owain ym Machynlleth. A fyna nath e gyhoeddi bod e'n mynd i ddod nôl a cyfraith hywel dda i Gymru. Oedd yn cyfreithiau mwy teg hywel dda. A oedd e'n mynd i sefydlu 2 brifysgol ac eglwys newydd, a oedd e'n dweud beth oedd ei gynlluniau fe ar gyfer y wlad. Chi'n meddwl, oedd credu'r bod da Owain 10 o blant, 6 o ferched a 4 o fechgyn. A'r ffaith olaf fan hyn yw yn y flwyddyn 1412, nath Owain ddiflannu. Ac i filwyr Lloegr ac i frenin Lloegr gynnig llwyth o arian, i unrhyw un fydde'n gallu dod o hyd i Owain, nath neb i frydychu fe erioed. A oedd neb yn gwybod ble oedd e wedi diflannu, a mae yna chwedlau bod e wedi byw i fywyd gyda un o'i blante yn dynwared un o'r gweision yn ei thi hi. A dyna ni. Nawr, gobeithio bod chi, ffrindiau, yn mynd i wneud fwy o ymchwil a ffindo mwy mas am stori anhygoel Owain Glyndŵr, a'i frwydre fe, a beth nath e, a'i lwyddiannau fe. A fel mae wedi ysbrydoli pobl i ymladd dros annibyniaeth i Gymru hyd at heddi. Reit, yn y cornel top, ochr chwith, mae yna eisiau teitl o'n i fan hyn, Gwefan Glyndŵr, Gwefan Glyndŵr. Nawr, croeso i chi wrth gwrs i ychwanegu unrhyw beth i chi moyn i'r dudalen we yma. Os ych chi'n ffindo mas fwy o bethau, os ych chi'n arlunio rhywbeth, os ych chi'n creu rhyw fideos, yna ychwanegwch nhw i'ch gwefan Glyndŵr. Unwaith chi'n barod i rannu'ch gwefan, cliciwch ar y botwm rannu, cyhoeddi i'r we, creu dolen, a bydd hwnna'n rhoi dolen i chi, allwch chi roi unrhyw sy'n clicio ar fe, bydd nhw'n dod i'ch gwefan proffesiynol chi wedi gyhoeddi go iawn ar y ryngrwyd, ar y we. Reit, dyna ni de, i fi wedi mynd 2 funud a hanner drosto, sydd ddim rhy wael i fi, a dweud y gwir. A diolch enfawr i chi am y sylwadau, joio cael sylwadau, joio cael pobl yn gweud helo. Sori os dwi wedi cael llun sydd wedi dod felly ar e-bost, mae'r e-byst yn bentwr rhyfedd yn yr inbox. Cofiwch hefyd bod... Cofiwch hefyd bod da ni wers fyw Diwrnod Ieithoedd Ewropeaidd dydd Iau nesaf, felly os licech chi ddod i hwnna, mae am 10:10, yr un amser a heddi, cofrestrwch gan fynd i arweinwyr.express.cymru. Cofiwch os ych chi'n postio'r cyfryngau cymdeithasol athrawon, tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld beth mae plant yn bod yn gweithio da chi heddi yn ystod y sesiwn. Hefyd, athrawon, ni yn rhedeg sesiynau hyfforddiant lefel 1 a lefel 2, le allwch chi ddod i sesiwn ar ôl ysgol a wneud hyfforddiant awr a hanner gyda fi mwyn ennill dystysgrif, datblygiad proffesiynol a bythodyn lefel 1. Ac os ych chi wedi wneud lefel 1 yn barod, mae yna sesiynau lefel 2 hefyd. Allwch chi weld y dyddiadau a chyfrestru gyfer hwnna gan fynd i ace.express.cymru. Right, dyna ni. Sori am fynd ychydig drosto. Diolch yn fawr i chi am ymuno. Mae'n meddwl byd i fi bod gwmyn o bobl yn dod y sesiynau yma i gael hwyl. A welai chi gobeithio ar y sesiwn nesaf. Hwyl am